nalisdan sa gugma o nalisdan sa kwarta. Kay karong panahona, kwarte ng pagkakrisisa. Utang Rainy, dako. Ni dako ang utang og ni gamay ang income. Naglisod ko. Naglisod ka. Naglisod sila. Naglisod tang tanan. Nagkalisod tang mga gipang lisdan. Ang uban gilisdan sa gugma. Pero naay kwarta. Ang uban gilisdan sa kwarta. Pero naay gugma. Sakit kayo mga palangga kay ang uban gilisdan sa gugma. Gilisdan po sa kwarta. Pero kinahanglan nga ato ang sabton ang panahon. Kaya ang panahon na gani magbuot, kutob na lang kita sa pagbagot-bot. Ang uban nagbagot-bot kay wa kasabot. Ang uban nakasabot. Mas gipili nila nga dili na lang pag magbagot-bot. Kay ang grasya mo abot. Og malipay na kita og mahanaw na ang bagot-bot. Pagkaluoy na ako nga way gugma. Pagkaluoy na ako nga way kwarta. Kalisod ako sa pagpaningkamo. Kalisod ako sa jutay na akong abot. Naglikay ko nga magbagot-bot. Gipilit na lang nako nga musabot. Kaysa magbagot-bot. Ang akong aping pirmi lang magkulis maon. Og ang mga tao dili na unya makasabot. Ato na lang dawaton ang tanan nga kalisdanan bisan nalisdan na taning kalibutan. Lisod dawaton pero mao kini ang kamatuoran. Nga nahanaw na ang tanan. Kay gawas ka naglisod ta sa kwarta. Naglisod po ta sa pagtuman na atong ipakita niya ang gugma. Nga maoy mo labaw pa sa kwarta. Lisod na bagayod ka ha? Palabaw ang gugma kaysa kwarta. Lisod na ba ka ha? Ipatigbabaw ang pagminahalay. Og ang pagnegosyohay. Pastilan dolor. Dili na nako ni makaya. Kaysa tinuod lang. Puwerte na gyong lisura. Dugay na kong way kwarta. Dugay na ko nga way gugma. Mao nga dugay na ko nga nag-antos og ning dawat sa tumang kakabos. Bahala na laglisod basta malipayon. Kay bisan kami lisod.
Bisan kami. Uway kwarta. Mahimo pa namo ko katawa ibabaw sa baga kaayo nga problema. Ang uban nga naglantaw, naminaw, naglibog na. Tungod sa sulod-unod aning balaka. Kay kining balak ta karong hapon na. Dagan ang nabalaka. Kay otro pod. Naway gugma. Wa po'y kwarta. Joke lang na mga palangga. Aron mga tawatan. Kung makadungog mo og joke, katawa mo. Kung ikaw ang nag-joke, ayaw tong sakit. Ayaw tong sakit nga joke. Eh, kinsa naman lang uni mga tawa. Kung ang imuwang gi-jokan, nasakitan na. Kung ikaw ang gi-jokan, mamahimo pa ba ka nimong mukatawa? Mamahimo pa ka nimong malipay? Kung ikaw nasakitan na. Mauna mga palangga. Lisod kaayo magpaubos. Bisan pag moingon ta og lami magpaubos. Pero naagi niingon malami pod ang magpababaw. Matod pa, puli-puli lang ta. Karon ako'y ubos. Ugma, ako na sa ibabaw. Ay, sakit kayo mga palangga. Kaya kumudag ko mga palanggang kalibutan sa akong kasing-kasing ko agas ug muulan. Dayon ang akong mga luha. Akong gipugan mga palangga pero lisod kay bugaat na kayo ang mga dag-ong. Ting ako mga mata. Mao nga ako na lang gibundak ang ako mga luha. Haron maulanan sila sa ilahang konsensya. Pagkalisod, pagkapait, pagkapait, pagkalisod. Pagkalisod ning balak. Mao nga, maayong hapon ninyong tanan mga